Welcome back to my channel, guys. Tini tongthokmani sal chini, chwng jotono saimano and Tripura ni kwbangma jagano tini celebrate wng tongo chini Maharaja Bir Bikram ni 114 birth anniversary. So omo chini bagwi boromni sal, chini bagwi kung chuknani sal. So kaisa Astabalo TF and student organization bai songchajak program ang oro kisa attend khlaina phaimani, tamo tongthokmani salno ang miss khlaina muchungya. So oro students, guardian rok kisa gathering jak, program kisa tong cultural. So obono ang attend khlaina phaimani. Nini vlog o norokno ang phunuknai. Yang stage and oro cultural program bo wngnai and guardian students rok khlaijak. Obono se swkang to rally khlai phaikha, rally o bo ang participate khlaikha. So belai khe tongthokmani. Twrwk twrwk borok rok phai tongo program nainani bagwi, hor wng rwk hwnkhe to kha khlai tei borok rok phainai. Hambai. Tabuk ang koinai chini tinini o pandano chengsawi, tinini o pandano rwgwi kaisa khwnathok rwchapmung tei chini. So program ni opening o chini belai khe rwchapna kwrwng sinijak mung chini mwchang Manik Debbarma bo rwchapna thang tongo. So bo rwchapmungno bo rwchapno saimanya. Norokno ang phunukna nainai vlog o borok tamo no rwchapnai. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Thumsa khlaina bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Thank you, jotono khulumma khe. Hambai jotono hambai. Khulumkha jotono. Paisik naidi, tei chini sir songni nangkukmani kok rok khnani. Thank you so much. Belai belai no hambai, aswk nangkukgo rwchapmung rwmani bagwi. Chini rwchapnai kwrwng Manik Debbarma tei Romi Murasingno.